Mamalhin na pud mig opisina, guys. Oh. Asa mo balin sila? Ito. Isorol? Oh. Magbakit na pud mi, bakit. Maraming kalag nga wala na hilon na, guys. Mga palangga, mamalhin na pud mi mga palangga. Layasan. Lahiyas na pud mi diri. Okay, kuya na. Kaya ko. Oh, Limpyo kayo. new old. New New old office. New office. Our new old office. New Oo, color. si Darling, nagbusyad, murag buntis. I-stomach-in po na dira. Hi. Hi, we're in our new old office. New old. New old. Old. Tama. Yay. Back to new old. Back to our